hombar di pangkataionta, Tulang, nunga dapot partingkian asa nangkok ma hamu tu tonga ni bagasnami di na patupahon ulaon na mangido tangiang di parborhat ni dainang on. Tulang Raja Bolon, ndang tarpardenggan hami dope simanjujungnami laho manomunomu haroromuna. Nangkok ma hamu, rajanami. Di lambungmi, o Jesus, tung ra mardame roha i. Partangisan do hape anggo hasiangan on. Partangisan do hape anggo hasiangan on. Ol so arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Ol so arsak sahit pe sai manosak do sude. Amangboru, gabe, Tulang. Raja Manurung, nunga tangkas, apala di tingki on naeng pasahatonnami ma ulos saput tu borunami. Asa manaputi na uli on, masa pinarenggan di hamu saluhutna pomparan ni amangborunami Raja Toga Manurung, tarlumobi di pahompunami na adong dison dohot na di luar negeri dope. Pasahatonnami ma ulos parsirangan on, ito. Songon i ma uju i di tangiangnami. Ingkon siganjang umur do ho sitorop pinompar. Alai songon i ma tumpal na dipamasa Amanta Debata tu ho, ito. Pasahatonnami ma di manogot on ulos parsirangan sian hulahulam Raja Simangunsong. Iyo. Ito. Iyo. Na ginjangan ma, ilokit tu toru na, Tulang. Enggak, kalau ini tetap ditarik, baru dilipat di atas. Enggak, tarik lagi terus, Tulang. Lagi, lagi. Tarida simanjujung na, Tulang. Iyo, tarida saotik. Oke. Iya, tarida tangan, Tulang. Iya. Oke. Iya. Inong, inang, uda, burju. On ma pe tingkina ate. Marsirang ma hita. Laho ma ho jumpangi Tuhanta i. Huingot do di bulan songon on do tong inongku mangido laho. Gabe taringot ahu tu inongki. Sonang ma ho di surgo Tuhan i. Inongku. Muda. Sai sahat ma sude tangiangmu. Naung pinasahatmu tu Tuhan i tingki di ngolu. Hasehatan sude. Rekkonmu. Nang songon i. anakmu si David na so boi ro. Pataruhon Ho tu peradeanmu parstongkinan i. Tongtong diramoti Tuhan nasida. Didongani pardalanan nasida muda. Horas ma. Laho ma ho na muda. Sonang ma ho di surgo i. Mauliate ma. Dison ma tampak hami mangihuthon dari tulang nami Raja Mangunsong sian ibebere. Molo hami sian ibebere, ba mardok ma hami molo tu amangboru. Ndang ganjang be dohonon nami, molo parjolo di hamu on, na burju on, di hamu Tuhanta. Tu hamu ma angka pinomparna. On ma tingkina, parborhat ni inang on, mangkatindangkon Tuhan alani tangiang nami tu Amanta Debata, asa disosoi hamu, asa dilehon gogo di dongan hahipason, asa margogo hamu marsada di dongan tu joloan on. Tung otik pe na boi pasahat hami sian bere, tangkas do tartuturan nami, hamu nami do hamu. Marpanangi ma Amanta Debata, simaroha ma, mauliate ma, boti ma, horas ma. Jumolo do dohot ama tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala holong ni rohana, hita on saluhutna. Dohot pada-pada pake ni anggi niba on. Sian Tuhan i do sude anggi, anak niba sude hamu, na huhaholongi hami. Bolon nunga ditinggalhon hami niba tu hamu tondi ibana. Ai Tuhanta do na mambahen ibana saluhutna. Ai pos do rohanta, pos-poson ni Tuhan i hamu dohot hamu niba, parumaen niba, boru niba. Asa mados rohana. Ia pangidoan niba. Jadi on pe anggi. Ala marsirang nama hita anggi. Marsirang di hita, marliangon nama hape hita. Tinggal ma hami parmolo. Dapoton nami do ho sogot. Nangko na marsibuli, marsibuli. Yang tidak, selamat jalan ma. Baen hamu lagu parsirangan i. Jadi songon i do di hamu amangboru nami Manurung. Tarlumobi ma di angka berengku na ditinggalhon na ibotongkon. Ndang tagamon ma i, molo parsirangan i ingkon lungun do roha jala olo do manete. Air mata be. Apalagi tarsongon on, berengkon di pangarantoan ndang boi parberengna na tumubuhon imana, na ingkon marsirang ma hape sian hasiangan on. Mudah-mudahan Tuhan beserta kita semua, terlebih keluarga Manurung, anak-anaknya terlebih dahulu ya. Amin. Jangan bersedih ya, Inang ya. Mudah-mudahan juga si adek ya, diberkati Tuhan dan ditenangkan pikirannya sehingga dia tidak dalam keadaan sehat di mana pun dia berada saat ini, ya. Songon i ma tutu di hamu amangboru nami, nunga dipasahat hami be horong ni hulahulamuna, i soto hami marlapatak sude, naung sepakat hita na uda dipasahathon i ma ulos saput, ulos parsirangan on. Sai mangaputi na uli ma tutu tu na denggan on. Sai hatop ma diparo Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna, songon i di hita saluhutna hagabeon manang dohot hasangapon. Ima tutu, Tulang. Mauliate ma di hita saluhutna ditambai dongan tubu nami. Saya ingat do ibotokkon tingki SMP di huta, na burju do ibotokkon. Hape ingkon berketepatan ma ito. Di parujung ni ngolum on ro ibotom siapa na pasogit. Sanga hau ma ito ro tutu mamereng ho ito da. Ito, nunga dipasahat anggingku nangkiningan songon ulos saput. Pamintaan do ito tu Amanta Debata, anggiat dioli Debata pangidoan manang tangiang ni hita saluhutna. Partangiangan ma tutu dalan ma on pamintaan tu Amanta Debata, anggiat dioli Amanta Debata pangidoanta i. Songon nidok ni situatua i na mandok, asa sitengka ma inna tutu di bona ni bulu, tabotabo ma antong di parbagotan. Anggiat tu gabena sogot berengku na simpang, tumibu nang na so simpang i antong marhasohotan. Ima tutu. Ima pintapinta nami, anggiat dioli Amanta Debata di bere nami dison nang ibebere ison nang anggiat ma tutu tumibu ro ma angka silas ni roha di pudian ni ari on. Na boi do dapotan tua iboto nami on tu angka ari na mangihut. Sangap do boi baenonmu molo nung dos rohamu tu angka ari na mangihut. Asa songon i ma nang sidohonon nami tu hamuna di parsa ni na mangido tangiang hita tu Tuhanta i, homos martangiang tu Tuhanta Debata, anggiat dioloi tangiang ni angka raja, nang sian angka partubuanmuna, nang sian hami hulahulamuna. Tarsongon i pe na boi sipasahaton nami, ba mauliate ma di Tuhanta, dioloi ma pangidoanta. Jolo ma, ndang dapot ni rohangku, Tuhan. Jadi songon ma na boi hupasahat di hamu raja ni amangboru nami marga Manurung. Dison ro do hami hulahulamuna Simangunsong mangadopi iboto nami Nong Bostang Tapadupadu. Secara khusus ma tu berengku si Tari dohot si Panda, songon i dohot si David. Dison ro do hami angka tulangmu mangkilala sitaonon on. Jala diboan hami ma dison ulos saput, asa manaputi na uli ma on, manaputi na denggan di hamu tadingtading ni ibotongkon. Alai adong do Tuhanta na gabe ama laho pangalualuanmuna tu joloan ni ari on. Papos ma roha ni hamu na dua, pasahat ma sasude tu Tuhan i, asa margogo hamu manjalo na masa on. I ma tangiang nami tulangmuna, antong hupasahat hami ma nangkin nunga dipasahat ulos, nangkin ulos saput, ulos parsirangan sian hami saluhutna. Nunga simpul hupasahat hami adat di partingkian on, songon i tulang dohot bona tulang. Mandok hata tu hamu amangboru nami Raja Manurung. Mauliate, Tulang. Tingkos do i amangboru, di hatiha i uju i anggo tangiang nami tu Amanta Debata. Ingkon siganjang umur do boru nami on. Ingkon sahat nian tu saur matua. Alai songon i ma huroha partingkian, holan na marsangkap do hita. Anggo na pasauthon Amanta Debata do. Songon i ma huroha tumpal na boi jaloon ni iboto nami on, ingkon mangido tangiang. Alani i amangboru, di tangiang nami tu hamu saluhutna amangboru nami Raja Manurung, tarlumobi di pahompu nami na dua. Tangiang ale Amanami. Sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, Sai saut ma lomo ni roham di banotom on songon na tonga ni ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Amen. Di hamuna na huparsangapi hami, tulang rorobot nami Raja Marpaung. Raja nami, di angka tangiang na laos sijaloon nami di naung jumolo ina nami beremuna. Laos partingkian on ma raja nami nangkok hamu tu tonga ni bagas nami. Dihalak ulu ma tulang rorobot nami Raja Marpaung. Khusus tulang Manurung. Mau di angka beberengku, konsep manguto. Tangkas beberengku. Manggodang jolo ni lukku. Mulai di anak hami, on do donganku di huta. Songon i ma pangarawakmu, pangarawakmu, pangarawakmu. Bere Selinggo, nunga marrumah tangga ho. Enggak, dia betul. Songon i di hamuna keluarga Mangusung. Angka laengku, beberengku, urukku. Na cukup mengikuti. Tidak ada orang di berekor. Loja do on marubat. Loja do marubat tu Bandung. Loja do marubat di Jakarta, bolak-balik. Alai songon i ma pangatur ni na marhot. Marsikola do pudi. Karejo do pudi tu Thailand. Pudi pulo ro sadari on. Alai songon i. Cak sangkap, cak sangkap. Keluarga Manurung, keluarga Mangusung. Mauliate ma di hamuna. Nga bebe hamu buat muhar ni beberengku. Horas ni. Ingkon sogop hamatean. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Mauliate ma di hamuna. Ho be pahompuku Tari. Tuhan i ma mangalehon pasupasu tu ho tu tujuan ni ari on. Ramoti ibotom i sehari-hari ma ro i sian Thailand. Asa i ma roha ni Amanta Debata. Di hamu pe keluarga besar Manurung. Ra adong pe di hamu Manurung na manang di ahu. Marumur ma au amang inang 78 taon. Mauliate tulang. Horas ma di hamuna. Partangisan do hape anggo hasiangan on. Holso arsak sahipan. Inanta soripada, sintua na torop. Andorang so jaha padioli suhut nami, jujur ngolu ni nami on. Jumolo ma hami antong mandok mauliate, mauliate godang tu hamu saluhutna hulahula nami, tulang nami sahat tu bona tulang nami. Suang songon i di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, boru, bere, sahat tu raja ni dongan sahuta nami. Holan ma hata mauliate do na hupasahat hami di partingkianmuna na arga i. Anggiat ma antong sai Tuhanta ma na mambalas i tu hamu ganup marsadasada. Horas mauliate ma, jahahon damang ma jujur ngolu ni dainang i. Jadi di hamu amang raja, inang soripada, di partingkian na uli na denggan on, jahahon nai ma songon jujur ngolu ni dainang naung jumolo marujung on. Ia ompung nami margoar ma Jamangarap Manurung, na mangalap boru ni raja i boru Simangunsong, margoar ma Ompu Simanaluntung. Anakna opat, boruna sada. Anak siangkangan na parjolo Asal Manurung, na mangalap boru ni raja i boru Simangunsong. Anak paduahon Paimin Manurung, mangalap boru ni raja i boru Simangunsong. Na patoluhon Nata Manurung, mangalap boru ni raja i boru Sirait. Na paopathon Aman Manurung, mangalap boru ni raja i boru Sitorus. Namboru nami manang iboto nami, Rumia boru Manurung, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami Napitupulu. Anak nami, ama nami Asal Manurung, na mangalap boru ni raja i boru Simangunsong, anakna lima, boruna opat. Anak na parjolo Manaluntung Manurung, mangalap boru ni raja i boru Simangunsong. Anak paduahon Monang Manurung, mangalap boru ni raja i boru Sinaga. Anak patoluhon Marinus Manurung, na mangalap boru ni raja i sian Jawa Barat. Na paopathon Dodi Manurung, mangalap boru ni raja i sian Jawa Barat. Tomson Manurung, anak palimahon, ndang marhasohotan dope amang raja, inang soripada. Marpangidoan hami gomos tu hamu, tulang nami, hulahula nami, sude ma hamu na mangkaholongi hami, asa boan hamu di tangiang nami, tangiangmuna anak nami on, anggi nami on, asa hatop dapotan rongkap. Tiur ma boru Manurung, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami Sihite. Linse boru Manurung, marhamulian tu anak ni amangboru nami Tambun. Lisken boru Manurung, marhamulian tu anak ni amangboru nami Pangaribuan. Hernawati boru Manurung, marhamulian tu Jawa Barat. Ia ina nami on naung jumolo marujung on, tubu ma di tanggal 23 bulan 7 taon 1955. Margoar ma ina nami on Nursalam boru Simangunsong. Marhasohotan ma ina nami on tu damang na hinan taon 1983. Di ina nami on dipasupasu Tuhanta do dua dakdanak. Anak siangkangan baoa, i ma na margoar David Manurung. Alai amang raja, inang soripada, anak nami on pe ndang dope marhasohotan. Tong ma hami mangido gomos tu hamu amang raja, inang soripada, asa tong boan hamu di tangiangmuna, asa tumibu ma marhasohotan anak nami on. Ia nomor dua, Tarida boru Manurung. Ia boru na margoar Tarida on, boru Manurung on, nunga marhamulian tu Jawa Barat. Jala ndang adong dope amang raja, inang soripada, dakdanak di nasida. Pungu ma sude pomparan ni dainang on, anak, boru, hela, tolu halak. Ia dainang on nunga leleng marsahit. Jala huboan hami do dainang on tu rumah sakit Budi Asih. Jala marujung ngolu ma dainang nami on na di Budi Asih ari Rabu tanggal 14 bulan 9 taon 2022 jam 14.30. Jala marumur ma inanami on 67 taon. Songon i ma amang raja, inang soripada, songon jujur ngolu na boi patolhas hami di partingkian on, mauliate ma, horas. Ingkon Jesus do donganku molo na tarunjun ahu. Ingkon Jesus do donganku molo na tarunjun ahu. Tuhan Jesus do parmonang di pangonang dohot ahu. Tuhan Jesus do parmonang di pangonang ahu. Ndang mabiar ahu disi dohot udutna. Ndang mabiar ahu disi. Tuhan Jesus donganki. Sai hutononku Jesus, olo aku na main. Habot ni roha jala na taridoido. Tangkas diboto ho do i anggingku Tari. Begitu juga sama si Panda. Begitu lama mama ini sakit. Jadi, na hudokkon di ho Tari, nunga loja ho puang mamboan omanta on. Cuman yang saya pesan sama kamu ya, adikku, ikutin, teruskan jejak ni mama ini, jangan tinggalkan Manurung se-Cipinang. Tolong ini ingat, aku selalu mengajak kamu waktu di sakitnya mama. Tapi setelah udah pergi mama, mau kamu inang dah? Ndang adong be puang. Ho boru Manurung. Asa adong ingotonmu di punguanta parsautaon Cipinang Perumpung ada, kan? Tahu kamu kan ada arisan. Nah, datanglah ya inang ya. Kamu pasti ditambahi Tuhan rezeki sama kamu. Yang paling penting jaga kesehatanmu adikku, ya. Ya, biar Tuhan memberi apa yang kita tunggu-tunggu, ya. Jadi i ma puang, di hamu keluarga ni anggingku Manurung. Tong do ingkon parahononmuna anggingkon, lumobi ma nang paramangku na di luat na dao na so ro dope. Ajar-ajari hamu anggingkon. Jonok ate di hamu hula-hula nami Manurung. Jadi kamu juga Tari ya, dekatkan kepada bapak uda, kepada namboru ya. Enggak, soalnya nggak ada bapak lagi, nggak ada mamak lagi. Pengabdianmu hanya laki, ompung, bapak uda, namboru, ya inang ya. Jadi Tuhanlah yang memberkatimu inang. Tuhan i ma na mangalehon apul-apul na denggan tu ho anggingku. Bilanglah sama itomu si David, ya. Jadi udahlah, udah bagus kok. Denggan do hupaborhat hami oma i David, ninmu ma ate bah. Ya, bersatu, bersatu kamu kalau sudah datang si David dari luar negeri, ya inang ya. Dison ro rohami sian punguan Manurung se-Jabodetabek, tarlumobi ma i sian Cipinang Jaya Perumpung. Menurut mama ini, karena mama dan bapak teman kampus saya ya. Terus saya tahu ini mama ini nggak banyak bicara. Kalau dia pun ngomong, walaupun kita arisan di rumah, apa adanya kan Tari. Tapi sekarang lain loh, seperti ini bilang namboru si itu tadi, si Junior, itu benar ya. Kamu akan dekat ke namboru, ke bapak tua, keluarga Manurung, dan juga ke keluarga tulang Mangucong ya. Sama itu, nggak ada bedanya. Jadi terberkatilah kau nanti, Inang. Dan aku juga tahu waktu pian pemberkatan pernikahan dengan hela kami, dia juga baik, ya. Jadi di pemberkatan mama ini, kamu harus mengingat kebaikan mama ini dan petua-petua, nasihat-nasihat dia waktu dia masih hidup tentang hidup si Tabe untuk perkawinan ini dan terlaksana, dan dia meninggal sudah punya hela, ya. Itu rencana Tuhan semua. Jadi itu harus tarik. Angka on, utang ma hita santabi tu hamu saluhutna, suhut songon i nang. Dan ini pesan inang muda ya. Namboru juga dan kami juga udah ngomong harus ikutin jejak mama dan harus ikutlah jadi boru di punguan mereka dulu ya. Nah, itu harapan punguan Cipta. Jadi, kami mengharapkan sekali pangeran. Buat keluarga, terutama mantu kami, sama boru kami dan ande tolan seluruhnya. Saya atas nama sesepuh dari natua-tua Manurung atau orang tua Manurung. Kalau bahasa Batak dikatakan itu perwakilan dari natua-tua, ya, mengucapkan turut berduka cita. Pada saat ini boruku, helaku ya, hela itu mantu namanya ya. Hela itu sama dengan mantu ya. Boruku sama helaku. Mari kita melihat acara pada saat ini dari kacamata iman kita sendiri. Ya. Mari kita melihat situasi yang pada saat ini yang di hadapan kita ini, itu adalah kita melihatnya dari kacamata iman. Jangan kita melihat kacamata duniawi. Kalau kita melihat kacamata duniawi, kenapa adik, kakaknya ya, abangnya yang masih belum datang? Oh, kenapa adik saya tidak ikut sama-sama memberangkatkan mama kami ini? Begitu baiknya mama kami ini terhadap anaknya semuanya. Mungkin ini itu pemikiran kita bersama, ya kan? Tapi itulah yang dikatakan, mari kita melihat positifnya dari kata-kata Tuhan Yesus, bahwa semua orang sudah diatur semua perjalanan hidupnya dan semua juga untuk perjalanannya untuk menuju Tuhan Yesus Kristus. Jadi, atas nama tadi sesepuh Manurung mengatakan, kami juga turut berduka cita, ya. Banyak yang 3 tahun ini yang kita berangkatkan sedemikian orang tua, ya kita begini, tapi tidak bisa begini sampai tiga baris, empat baris di belakangnya. Tertutup, satu orang pun tidak bisa yang mengikuti, hanya berangkat dari rumah duka. Itu sudah banyak saya alami dan saya sendiri yang mengurusnya, saya diparkir untuk melaksanakannya, jenazah di tempat yang sudah disediakan. Itulah sedihnya. Tapi kalau kita mengucap syukurlah dalam segala hal. Ro do hami sian punguan Manurung dohot boruna se-Jabodetabek, khususna Horda Cipinang Jaya Merumpung dohot punguan Arisan Manurung Cipinang Jaya. Na patoluhon, na dohot do hami marhabot ni roha. Dohot do hami kehilangan di parborhat ni kakak on. Ndang holan hamu. Lumobi ma di punguanta na gelleng, na metmet i. Nga moru bilang-bilang ni punguanta i di Cipinang dohot tu punguan Jabodetabek. Jabodetabek. Jadi, tu si Tari, nangkin nunga dibege ho namborum, Amak Junior, dohot kakak Lauren. Asa termasuk ma ho ido tu punguan ni Manurung, khususna na adong di Cipinang Jaya Merumpung. I do tandana namboru Manurung ho. Kebetulan Bapa Uda do ketua ni Manurung parsahutaon disi, dohot ketua Korda. Na jolo holan marhamulian ho ito, pintor ro do tu bagasmu. Asa hudaftar ho tu Jabodetabek dohot parsahutaon. Alai didok ho pada saat i, haduan ma i Bapa Uda ninmu. Malo do. Udah tahu dia masalah. Nah, jadi pos do rohanami, ingkon ro do ho tu punguan i. Rap ma hita mangajar-ajari borunta si Tari on. Asa boi ma na masuk na tu Manurung, asa bergabung tu hita. Jadi dison, songon anggaran dasar ni punguanta na adong di Cipinang Jaya Purbo, adong do songon tekel les ganti ni bunga sian punguan i, pasahaton nami ma tu ho Tari. Otik godang isina, unang bereng isina i. Haroro nami ma bereng. Nga loja ho Tari na saleleng on hubereng, paurus-urus angkang boru on. Nga piga hali au tu jabu molo marsahit ho. Mangalehon anggaran dasar ni punguan. Jadi nga tung apala loja hamu hubereng, hamu na dua maurus-urus on sahat tu rumah sakit, sampe tangis do ho mangalu-alu parborhat ni kakak on. Jadi pos ma roham, Tuhanta ma na mandongani hamu, Tuhanta ma na mangaramoti hamu tu joloan ni ari on. I do. Atas nama BPH Patambor Cabang Jakarta Timur dohot ruas turut berduka cita dipeninggal mama ini. Pada saat ini kami perwakilan dari pengurus hadir menghadiri duka ini. Boru, semalam ketua umum kita datang sama sekretaris. Tapi pada hari ini karena jam kerja tidak bisa hadir abang yang kita hormati, kami mewakili. Saya sebagai sekretaris satu merangkap Dewan Adat di Patambor Cabang Jakarta Timur menyampaikan duka dari keluarga besar Toga Manurung yang ada di Jakarta Timur. Sudah banyak tadi nasihat dan arahan ataupun bimbingan dari hula-hula, tulang, begitu juga natua-tua Manurung. Kami hanya menyampaikan turut berduka cita, ya. Jadi godang do nangkiningan angka na mandok, anggo hamatean on laba do. Alai manang na dia pe i, i do hakristenonta. Alai ndang tagamon so maborus hita molo marsirang hita dohot na tahaholongi. Tu anak nami na sedang di Kamboja, posisi live streaming do nuaeng, berusaha do nian ro mangadopi bangke ni inongta on. Alai ala ni peraturan ni di negara ni Kamboja ingkon adong karantina hubege, ndang boi dilangkahon, jadi ndang ala ni gogonta. Lomo ni Tuhan do, ya. Tapi pada saat ini kami yakin dan percaya, semua yang ada di rumah duka ini mendoakan semoga anak kami, namanya David, ya, David yang sedang berada di negeri Kamboja, yang sedang melanjutkan tugas aktivitas sehari-hari, kami berdoa sehat selalu dan apa yang menjadi tujuan ataupun tujuan hidup, Tuhan mengabulkannya di peninggal mama ini. Saya salut sama, padahal dia aslinya Betawi. Saya sudah ngobrol tadi pagi lama di taman sana, bahasa Batak dia tahu. Dan dia sudah diberkati di HKBP. Ya, puji Tuhan. Kami percayakan, sekalipun kau boru, tapi bisa kau sebagai pengayom di adikmu, ya, biarpun itu laki-laki, ya. Harus kompak kalian bertiga. Terima kasih kepada Tuhan. Songon i nang di angka bapatuangku, angka na martinodohon, mauliate ma di Tuhanta, boi do hita renta mangadopi di parmonding ni inong on. Anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu sadana ma hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung na gabe i. Saulak nai atas nama pengurus Patambor Cabang Jakarta Timur, dohot marhahamaranggi ni roha di parmonding ni inong na tahaholongi on. Dison pasahaton nami ma uang duka manang anggaran dasar ni punguanta Cabang Jakarta Timur. Ndang dohononku molo nilaina i, bah, kesepakatan ni bersama do manontuhon. Alai holong ma na pinatuduhon ni punguanta apala di tingki on, renta do ro dohot angka natuatua. Pasahaton nami ma tu boru nami, si Tari dohot hela nami, ya. Tuhan Yesus memberkati. Hupasahat hami ma tu punguanta na bolon i, Patambor wilayah Jabodetabek, baru pe tu Parumbuan. Hami ro sian punguanta Patambor Jabodetabek mewakili, kebetulan ketua i berhalangan, jadi hami ma di Tambon mewakili. Jadi tarlumobi ma tu hamuna amanguda nami. Nuaeng apala di jolonta nuaeng tapadupaduk di mana pos tampilonta nuaeng di inang on. Pos do roha nami di hamuna angka amangudangku, inangudangku, na boi tugutugu hamuna nion itoan on dohot lae on na tinadingkon ni dainang on. Tarlumobi ma tu anakta na adong di Kamboja. Anggiat ma didok Tuhanta di ibana tong pangapulion sian Tuhanta, tumibu ibana tarapul. Ndang tagamon so bersedih ibana di luat na dao. Dia ada di negeri orang, tapi ibunya meninggal. Bagaimana kita juga bisa merasakan bagaimana sedihnya dia, dia tidak bisa menghadiri pemakaman ibunya. Alai pos ma rohanta tu Tuhanta, anggiat ma dilehon hahipason di ibana, jala boi ibana tarapul, hatop ibana tarapul, hatop ibana apus siluna sian simalolongna. Jadi anggiat ma martangiang ma hita, anggiat dilehon Tuhanta di ibana angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan, jala hatop ibana mulak tu Indonesia on, songon nidok ni angka dongan nangkiningan. Mulak ibana tu Indonesia on, martangiang hita anggiat tumibu dapot sirongkap ni tondina. Ate, angka amangudangku dohot inangudangku. Tetap sehat, panjang umur, tetapi Tuhan yang menentukan. Kita yang merencanakan, semua itu adalah kehendak Tuhan. Sekarang ibu kita sudah dipanggil ke sisinya. Mudah-mudahan boru kami sama hela kami diberikan penghiburan dari Tuhan. Ya, jadi kami semua Manurung yang ada di Jabodetabek ini turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Kiranya Tuhan memberikan penghiburan kepada boru kami dan hela kami, juga semua keluarga yang ditinggalkan ibu kita tercinta. Jadi di sini kami ada kumpulkan tadi sebagai uang duka. Kiranya jangan lihat jumlahnya, tetapi lihatlah bahwa kasih dari semua keluarga kita kepada kalian yang turut mendoakan kiranya kalian cepat terhibur. Jadi saya kasihlah ke guru kami, ya. Berdiri, Nang, berdiri. Ya. Punguan di bagasan horong ni Tuhanta. Dison hami sian Washington, Raja Sitompul, mandok mauliate tu hamu, amang nami, haha doli nami, anggi doli, dohot angka dongan paniaran, boru nami, na mandok hata mauliate, pangidoan tu Tuhanta i, asa dipasahat manang aha na tapangido tu boru nami dohot hela nami, nang songon i tu anak na sedang bekerja di luar negeri. Jadi mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu amang, dohot tarlumobi amang, rokok ma jo goarna, amang Sahat. Masa jabu ni suamiku. Masa jabu ni suamiku. Ndang lupa au amang. Ido tongtong do huingot hamu. Olo, olo amang. Huingot. Jadi mauliate ma di hamu. Sai dipasaut Tuhanta ma sude angka hata pangidoan na nidokmuna tu, tarlumobi tu anak dohot tu hela boru nami. Sai dipasahat Tuhanta ma urat na togu di boru nami. Asa adong silas ni roha di keluarga, jala tau hasangapon di puji-pujian di goar ni Tuhanta. Jadi songon i nang tu hami parlumandna begu. Ya. Jadi, ba, nga borhat sada paniaran sian hita di bagasan hapot ni roha hita. Alai on ma tingkina, asa Hidup kita di dalam kasih dari Tuhan. Tongtong ma hita tangiang masitangiangan, asa tongtong hita dapot parsaulian sian Tuhanta, dapot pasupasu bagabaga ni sumurung. Jadi sada on ma tareahi tu joloan on, asa totop hita sada di bagasan Tuhanta. Jadi songon i ma hata sian ahu, hatahon hata tambahan. Jadi songon i ma di boru nami si Lestari nangkin dohot di hela nami. Jadi molo on hita sian parompuan nama on. Sian parompuan ni Raja Sitonggor. Lima ma ompunta na marhahamaranggi, jadi hamu ma haha nami sian haha nami. Anak pertama di ompunta Raja Sitonggor. Jadi sian punguan Raja Sitonggor benar-benar na adong do sude. Kurang tahu kacamatanya. Ya. Jadi dari punguan kita Raja Sitonggor ya, turut berduka cita atas meninggalnya kakak ini ya. Jadi buat hela kami sama boru kami, emang itulah hidup ini. Hidup ini harus kita terima apapun itu. Yang jelas kita harus bersyukur apapun yang kita terima ya. Jadi sabarlah boru kami sama hela kami. Jadi seperti kewajiban punguan dari punguan Raja Sitonggor tetap ada kalau ada yang berduka, ada anggaran dari Raja Sitonggor ya. Jadi permintaan kami buat boru kami, karena abang sama kakak sudah nggak ada lagi, nanti kalau itunya si David ini mau menikah, langsung kabarlah sama bapak-bapak kita ya. Di hamuna haha nami dohot anggi doli nami, tarlumobi ma di punguan Dabolon, di punguan Patampor, songon i di punguan cabang Jakarta Timur. Hami sian hasuhuton Raja Sitonggor mandok mauliate, mauliate godang di hamu di partingkianmuna na arga i, songon i angka hata tukar-tukar na pinasahatmu tu hasuhuton nami. Holan hata mauliate do na boi hupasahat hami, Tuhanta ma antong mambalashon i tu hamu marsada-sada. Horas ma. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Oho donganki na gok dosa gok arsak. Oho donganki na gok dosa gok arsak. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i tongtong mandongani huhut mamasumasu hita saluhutna. Amen. Horas ma di hita.